Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз. Райсом у чырыстон дины иуыл егъаудӕр бӕрӕгбонтӕй сӕ иу Куадзӕн. Ацы бӕрӕгбонмӕ-иу рагӕй цӕттӕ кодтой сӕхи адӕм. Уымӕн ӕмӕ нымад цыд куыд ӕрдзы райхъал ӕмӕ ног царды райхӕлды бӕрӕгбон. Ирон адӕмӕн дӕр ис ацы бӕрӕгбонимӕ баст рӕсугъд ӕгъдӕуттӕ. Бӕрӕгбоны традицитӕй иу у биркъа. Уый уӕлдай уарзон у фӕсивӕдӕн ӕмӕ сывӕллӕттӕн. Куадзӕны размӕ, ома ӕхсӕв, фӕсивӕд ӕрӕмбырд вӕййынц заргӕ ӕмӕ кафгӕ арфӕтӕ кӕнгӕ зилынц хӕдзӕрттыл, хъусын сын кӕнынц, Чырысти кӕй райгас, уый тыххӕй. Адӕм та сын зӕрдӕхӕларӕй фӕдӕттынц ахуырст ӕйчытӕ ӕмӕ адджинӕгтӕ. Централон ӕвзарӕн къамис парламентон ӕвзӕрстыты хайад райсыны тыххӕй срегистраци кодта фыццаг партийы депутаттӕм кандидатты номхыгъд. Уыдон сты парти Иугонд Ирыстонӕй. Уӕрӕхдӕрӕй Тедеты Розӕйы репортажы. После регистрации списка каждому кандидату в депутаты парламента вручается удостоверение. Но поскольку вы сами присутствуете, я удостоверение лично вам вручаю. Поздравляю вас. Спасибо. Удачи вам в вашей дальнейшей работе. Иумӕйаг республикон ӕвзарӕн зылды парламентон парти Иугонд Ирыстонӕй раразмӕгонд депутаттӕм кандидатты номхыгъд регистраци ӕрцыд Централон ӕвзарӕн къамисы. Ныр партийӕн йӕ бон у агитаци кӕныны куыстмӕ ӕрӕвналын, ӕвзӕрстыты агъоммӕ фембӕлдтытӕ араза ӕвзарджытимӕ. Партийӕ депутаттӕм кандидатты номхыгъд регистраци ӕрцыд дыууын фӕндзӕм апрелы ӕмӕ абон регистрацийы уагӕвӕрд лӕвӕрд ӕрцыд партийы лидерӕн. Хочу выразить огромную благодарность Центральной избирательной комиссии во главе с Белой Владимировной, также всех сотрудников Центральной избирательной комиссии за ту оперативную работу, за тот труд, который вы вложили в проверку наших документов. И желаю вам спокойной, плодотворной работы тоже. Тадтаты Алан раарфӕ кодта партийы уӕнгтӕн Централон ӕвзарӕн къамис кандидатты номхыгъд кӕй срегистраци кодта, уый тыххӕй. Я всех нас поздравляю, что мы зарегистрированы, нам сделали удостоверение. Есть постановление Центральной избирательной комиссии постановляет зарегистрировать республиканский список кандидатов в депутаты парламента Республики Южная Осетия седьмого созыва Республиканской политической партии «Единая Осетия» в количестве 18 человек. Регистрацигонд депутаттӕм кандидатты бӕлвырдгӕнӕн документтӕ лӕвӕрд ӕрцыдысты ӕвзӕрстытӕм йӕ кандидатурӕ чи раразмӕ кодта, уыдонӕн. Банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ Централон ӕвзарӕн къамис дыууын фӕндзӕм апрелы кӕй фӕцис ӕвзӕрстыты хайад райсыны тыххӕй документаци исыны процесс. Ныр къамис кусы, цы документтӕ сӕм бавдыстой, уыдон фӕдыл. Тедеты Роза, Икъаты Александр, информацион рауагъд абон. Зынгӕ ирон композитор Макъоты Ацӕмӕзӕн концерт уыд нӕ республикӕйы. Йӕ уацмыстӕ сыххӕст кӕнынӕй дарддӕр ма радзырдта йӕ царды тыххӕй дӕр. Музыкант ныфс бавӕрдта, ӕввахс рӕстӕджы та кӕй ӕрцӕудзӕн Цхинвалмӕ. Музыкалон ахуыргӕнӕндоны уагъд ӕрцыд чысыл концерт. Нӕ республикӕмӕ цы кадджын уазӕг ӕрцыд зынгӕ ирон композитор ӕмӕ пианист, Цӕгат Ирыстон-Аланийы композиторты цӕдисы сӕрдар Магкоты Ацӕмӕз. Уый у Уӕрӕсейы Федерацийы ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны аивӕдты сгуыхт архайӕг Хетӕгкаты Къостайы номыл премийы ӕртӕ хатты лауреат, преми «Нарты фӕткъуы» лауреат дӕр. Уый классикон музыкӕуарзджытӕн фыццаджыдӕр ӕрдзырдта йӕ цард ӕмӕ аивады фӕндагыл. Банысан кодта, йӕ мады фӕндонмӕ гӕсгӕ кӕй ацыд музыкалон хаххыл, фӕлӕ фӕсмон нӕ кӕны, уымӕн ӕмӕ куыд йӕхицӕн, афтӕ адӕмӕн дӕр хӕссы зӕрдӕхцондзинад. Очень мечтал приехать сюда. Это свершилось. Я родился в Беслане. И у нас не было пианино дома. Моя мама учительница русского языка, вот в ныне печально известной первой бесланской школе. Она захотела, чтобы я был пианистом. А пианиста, пианино не было, ну, по всему Беслану пройти. Полымедар, Даламедар, там ничего такого близкого. И она переезжает в город. В Орджоникидзе тогда. Меня в музыкальную школу не взяли сначала, потом взяли. И у нас не было пианино, и мы жили в общем дворе на улице Ленина. Соседи купили пианино, собрали. И так я начал заниматься. Я не хотел этим заниматься. Но мама настаивала. И вот попал я в музыкальную школу, закончил, в класс Заремы Андреевны Лулаевой, в которой учились все, все замечательные музыканты, который все выше всех, и Жанна Плиева, и Гергиев, и все-все-все учились. Вот она заметила, она меня первому повела к Христофору Плиеву, ученику Галаева. То есть цепочка вот так началась. Фыццаджыдӕр композитор сӕххӕст кодта ӕрӕмбырдуӕвджытӕн цы уацмыс ныффыста, уый. Уый фӕстӕ та сывӕллӕттӕн фыст уацмыстӕ. Культурӕйы министр Зассеты Жанна банысан кодта, зӕгъгӕ, ахӕм уазӕгмӕ кӕддӕриддӕр ӕхсызгонӕй кӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсдзысты Хуссар Ирыстоны. Я хочу сказать вам, что это человек на самом деле удивительный. Учитель, человек, у которого можно учиться доброте и порядочности. В этом году Ацамаз Владимирович хочет в Южной Осетии провести конкурс выступление Большого симфонического оркестра, которым он руководит. Магкоты Азӕмӕт ныфс бавӕрдта, тагъд рӕстӕджы та кӕй барухс кӕндзӕн классикон музыкӕуарзджыты зӕрдӕтӕ. Тедеты Роза, Уттаты Алена, Устаты Зауыр, информацион рауагъд абон. Знон республикӕйы ракодтой ӕфснайӕн зиу, хайад сӕ райста нӕ республикӕйы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндон дӕр. Уыдон бафснайдтой тулдзы къух. Сӕ архайды тыххӕй у нӕ радон репортаж. Паддзахадон университеты студенттӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ активон хайад райстой ӕппӕт республикон ӕфснайӕн зиуы. Бафснайынмӕ студенттӕ равзӕрстой Цхинвалы иууыл уарзондӕр бынӕттӕй сӕ иу Тулдзы къох. Уырдӕм ӕрвылбон дӕр фӕцӕуынц цӕрджытӕ. Фӕлӕ, хъыгагӕн, сӕ фӕстӕ ныууадзынц быроны обаутӕ. Мисхал дӕр нӕ ахъуыды кӕнынц сӕ алфамбылайы сыгъдӕгдзинадыл. Студенттӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ сӕумӕрайсомӕй ӕфснайӕнгӕрзтимӕ ӕрывнӕлдтой сӕ хӕрзиуӕгон куыстмӕ. Къордтыл адих сты ӕмӕ алчидӕр куыста йӕ фадыджы. Студенттӕ куыд дзурынц, уымӕ гӕсгӕ нӕ алфамбылайы эстетикон хуыз хъахъхъӕнын у алкӕй хӕс дӕр. Алы ӕмбӕстаг дӕр хъуамӕ хынца бӕрндзинад ӕмӕ аудгӕ ахаст дара ӕрдзмӕ. Люди, берегите эту природу, у нас чудесные края и леса. Не надо тут мусорить. Вот посмотрите, что это сейчас такое. Вот тут недалеко стоят мусорки, во всем городе стоят. Бросайте в них мусор. Что вы тут вот здесь мусорите? А это же ваш край все-таки. Ӕфснайӕн рӕстӕджы Тулдзы къохы ӕрӕмбырд быроны егъау гуырахст. Студенттӕ фӕнд кӕнынц рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ зиутӕ уадзын. Канд Тулдзы къохы нӕ, фӕлӕ ма нӕ республикӕйы ӕндӕр бынӕтты, кувӕндӕтты алывӕрсты ӕмӕ суадӕтты цурты дӕр. Тедеты Роза, Хъоцыты Алена, информацион рауагъд Абон. Кафт ӕмӕ зарды паддзахадон ансамбль Симд ис горӕт Сочӕ ӕмӕ ацы минуты Зимний театры ӕвдисы концерт. Гастрольтӕ организацигонд ӕрцыдысты нӕ республикӕйы культурӕйы министрады ӕххуысӕй. Артисттӕ сценӕмӕкӕсджытӕн равдыстой фтӕс номыры, уыдон нымӕцы нӕлгоймӕгты хоры зарджытӕ дӕр. Традицион кӕфтытӕ Симд, Чызджыты кафт, Кӕрдтимӕ кафт, Аланты кафт. Сочӕйы цӕрджытӕ ма федтой ног зилгӕ кафт дӕр. Симды концерты ма хайад исынц республикӕйы зындгонд зарӕггӕнджытӕ ӕмӕ музыканттӕ Гатыгкоты Нинӕ, Хаситы Суслан, Гӕджиты Жаннӕ ӕмӕ Сланты Ацӕмӕз. Ныр та базонгӕут спортивон царды ӕрцӕугӕ хабӕрттимӕ. Раджы Беслӕны уагъд цыд ӕвзӕнгты хсӕн Цӕгат Кавказы федералон зылды чемпионат боксӕй. Ерысты уӕлахиздзау ссис цхинвайлаг Мӕргъиты Игорь. Уый архайдта 72 килограмм уӕзы категорийы. Спортсмены ерыстӕм бацӕттӕ кодтой тренертӕ Сланты Виталий ӕмӕ Владимир. Фыццаг хъылымӕн хауди боксер Чечня, хорз боксер уыди, фӕлӕ мӕм мӕ техникӕ хуыздӕр уыди, ме рамбылдтон. Мӕ финалы та мӕм ӕрхаудта боксер Дагестанӕй, кӕцы рамбылдта Кубок Москвы 2018 годы. Мӕ уыимӕ дӕр бархайдтон ӕмӕ рамбылдтон. Дарддӕр нӕхи цӕттӕ кӕнӕм первенство Россиимӕ Анапӕйы. Мӕ стыр бузныг фӕнды зӕгъын Слонов Виталий Масловни Владимир Константиновичӕй дзӕбӕхмӕ кӕй бацӕттӕ кодтой, уый тыххӕй. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты Уӕлахизы боны цытӕн Кӕсӕг-Балхъары уагъд цыд ӕппӕтуӕрӕсеон турнир самбойӕ. Ерысты хайад райстой Дзауы поселочы самбойы скъолайы минӕвӕрттӕ дӕр. Ӕдӕппӕт майдантыл тох кодтой 230 ӕвзонг богалӕй фылдӕр. Уыдон уыдысты Кӕсӕг-Балхъар, Краснодары край, Стъараполы край, Цӕгат Ирыстон-Алани ӕмӕ Хуссар Ирыстонӕй. Нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕй бронзӕ майдан рамбылдта Карсанты Олег. Бацӕттӕ кодта тренер Хъоцыты Тамерлан. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн хурбоныгъӕд, бонӕй 11 градусы, ӕхсӕвы та 5. Дзауы районы ивгӕсӕст, бонӕй 11 градусы, ӕхсӕвы та 5. Къуайсайы дӕр ивгӕсӕст, бонӕй 17 градусы, ӕхсӕвы та 5. Ленингоры районы хурбоныгъӕд, бонӕй 11 градусы, ӕхсӕвы та 6. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн хурбоныгъӕд, бонӕй 10 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 6. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Народы фембӕлдмӕ эфиры.